Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu SaiWanah le Vashty ten Hmangaihte lan sakha guitar a olsam thayang berin Fingerstyle in perdang kan zir hawanga helha hi kan zir tur chin karon play masanga chuan step by step in perdang kan zir ho le don nia ama sabera chuan a intro hi kan enanga a intro a first line chu tina kalanga tikhana kalanga sabera chuan in third fret a khana hrui hnoi pahnih metanga 6 string open nen first string kha kan ti dunanga chuan third second first in zuenga chuan fifth string third fret le first string open kan ti dunanga Ari Grwal Khan, second fret Khan, kan hamaron pull over first string Khan. Tikhana. Chuan first string kan open lenga. Chuan second string third fret avai khat. Chuan in first string open roll in fifth string third fret kan tiri yango. Chuan kan tiri lenga first string kha. Second string third fret avai khat. Chuan second string first fret avai khat. 6 string third fret le second string open kan ti du na tikhana tikhana kalang tikhana da chuan in C kan petanga fifth string a voi khat fifth string third fret a voi thuma second string first fret a tikhan chuan second string third fret le 6 string third fret kan ti dun lenga tikhan chuan tikhana second string kati third string second fret avai khat kan open lenga chuan 6 string third fret le fourth string third string kan ti duna chuan third string second fret avai khat second string kan open lenga chuan third string kan open lenga chuan third string second fret le fourth string open kan ti dunanga fourth fret kan slide tang kan let lenga kan ti lenga tar khan tikhan tikhana masa bul chen kan ti la sinanga kalang ado da jon ten kal leang tikhana atopa hemi hi che hinang lawanga masa kha chung kan open ta ti hian tikhana
kalanga mi kan tin nu akhan 4th 3rd 2nd azuyanga anti ta ti ra chon ado ta chon tina kala o kha dang lam na o chon ado le chon tina kal liang o Masabera chuan C a 5th string 3rd fret a chuan 2nd string 3rd fret le kati 3rd string open le 2nd string 1st fret kha voi thum kan tianga chuan avoi lina a 1st string chau hakat 2nd string chau kan tiri tonga 3rd fret a kan hamaron a tikhana chuan khami kan hamaron na khanin 4th string open nen kan ti du na tikhan no, 2nd string open, 3rd string open, kati 3rd string 2nd fret, 3rd string open. Chuan kan open lenga 3rd string ka 6th string 3rd fret nen kan ti du na kan slip anga 6th string 3rd fret, kan slip lenga. Kana kalang. Pasabera chuan avarsa alutango ti hian. Ama sabera chuan 6th string kha kan open anga chuan 2nd fret a kan hamaron anga chuan 3rd fret a tikhano 3rd string 4th string kan open anga 2nd string open in chuan 3rd string 2nd fret le 4th string open kan ti du na tikhano chuan khami 3rd string atang khanin 4th fret a kan slide anga tikhano chuan 3rd string kan open nga lang chuan hemi hi 6th string open kan tiri le kan slip le halang chuan kan slip zo khan open kan tiri nga kan slip le nga tikhana kala chuan dot le a chuan tina kal le nga na masabera chuan 5th string kan open anga 2nd fret a kan hamaron anga chuan 3rd fret tikhan chuan C kan meta 4th string 2nd fret kan tiri nga chuan 3rd string open anuwa 3rd string 2nd fret le 4th string open chuan 4th string atang khan akati 3rd string 2nd fret atang khan 4th fret a kan slide tang chuan kan tiri le nga tianga timi zo khan 6th string 3rd fret chuan 4th 3rd 2nd azuyanga tikhan dula te puna ti the tikhano ti zo khan 6th string 3rd fret kan slip anga kan tiri lenga kan slip lenga tikhan dule akal thai ni chu bulchangina verse kan play le chinanga chuan a verse ti ra po khanin perdan chin ni om theya kha chu kan thu ni selatin akal thayo ama saga soi kha chu tin ta than ni ta dule ti pun akal thai tikhana 6th 4th 3rd 2nd akal khan min nuwa slip khan ni mai tikhana kalang adu ta chinten kal liang tikhana masabera chuan tikhana G a khan ama ka soyang thau khan chuan 4th string open 2nd string open chuan 3rd string 2nd fret le 4th string open in kan ti dun le 2nd string kan open lenga 3rd string kan open lenga
rồi yang o đi bên cái lệ thế ya tin kan tiang kami kan ti du lo chuan 6/4 third second ti khana emo ya nakal thei ni cho kan du zo chuan a dot le a chuan tin a kalang o masa zo kha mi te chuan in ti khani ta tra nda da chuan tin a kal le ti khana masa bera chuan 5th string a khan kan ti lenga chuan fourth string kan ti ri lenga ti khana chuan mi kha dule mal chopon kan me theya dule third string ne kan ti ri du na nga ri khan al ve dewa pokan ti theya pokan ti thei ni cha lung ngai chhum jing an hu ti lai mi te chuan in lung ngai chhum jing an hu khami zo khanin hemi third string second fret atang khan fourth fret kan slide anga the fourth string open ne kan let lenga kan open leng chuan sixth string third fret a picking pattern ngai thau khan no thian a zom leng o bulcha kan play le china o kan thiam chin kha verse kha kanun hiva nenan tekina mi te chuanin lungai chum zingan hu adot le chuan ti hena kal leang no masabera chuan tina kalang hemi khangai renga chuan fourth string kan open anga chuan second string open second string third fret le fourth string open kan ti dun lenga second string kan open lenga chuan third string second fret a voi khat kan slip gati fourth string open kan ti ngalanga hemi kan ti roll ga chuan kan pull off anga chu kan slip ngalang no chuan da chun ten kal le ti khan fourth string second fret le sixth string third fret kan ti du na kan ti sixth string open kha chuan kan slap le halang bu changi no ti khan da chun ten kal le ti khan na masabera chun ten kalang kha chu kan thiama chuan fourth string second fret dikhana dikhan chuan third string open khana zui halang chuan third string second fret le fourth string open kan ti du nanga chuan third string second fret kan ti relenga dikhana chuan second string third fret a vai khat chuan kan open ang sixth string third fret chuan fourth third second azui lenga dule te po kan ti theya cha chu kan thu a chuan tlachin kan ti le chinanga kal leang tikhana masabera chuan hemi kha kan ti lenga fourth string khana zui lenga second string open chuan second string third fret le fourth string open kan open lenga second string kha chuan kan slide phayang off fifth fret a tikhana
cho kan open lenga second string chuan third string second fret a kan pull off ang tikha no ina kan leng tikha no kemi kha angai lenga second string first fret a tikha na kalangat chuan a dot le a chuan tina kal leang na masabera chuan third string second fret atang third kati second string third fret atang fourth fret fifth fret agan slide tang chuan third fret agan le lenga chuan fourth string kan tiringa chuan kan third string second string third fret kan tir lenga kan slap lenga chuan fourth string kan tir lenga kan slap lenga chuan adata tikha na min hu sak tu in ni si akhan o tikha na kalang a verse kha kam play le chinang a bul change dule khami pattern pakhat step a top a step zelang po khan kan play thei o kan play le chinang o khami kan shet thiam theina chorus at tin kalang kan in join khai nang do renga third fret a khan shui noi pani kan matlenga sixth string open le first string kan ti du nanga third second first in ajenga ami kha hamaron pull off kha fifth string second fret ne ka chuan open lenga second string third fret a vai ka chuan fifth string third fret le first string open first string kan open lenga second string third fret tikha na ta khan hemi nuam ti zo khanin sixth string third fret le hemi bedang chung khanin kan hamaro nango third fret a chuan fourth third second azu yanga Hmangaihte Hmangaih Hiang va nua me tikhan no fifth string third fret a vai kat second string third first fret a kan metanga vai ni avai thumna third fret a kan hamar no chuan sixth string third fret le second string third fret kan ti do na chuan third string second fret a vai ka third string kan open lenga tikha na chuan C a tikha na C a khan fifth string third fret le fourth string third string open kan ti do na chuan third fret a vai khat second fret a
chuan second string open chuan third string kan open lenga tiang kal leng no third string second fret atang khan fourth fret kan slide leng fourth string open nen kan le lenga kan ti non leng angai bu na kal leng do lung zum le lung tlang le mol tin re kha khai nang reng Hmangaih ni hiya vanua me ti le do lung zum le lung ngai tlang le mol tin re ti khan nang reng du da chen te kalang ti khan fifth string third fret second string first fret avoi tu avoi li na fourth string open ne kan ti du na nga third fret kan hamar no first string ka second string kan open lenga third string second fret third string kan open lenga so sixth string third fret le third string open na do lung zum le lung ngai tlang le mol tin re pal tang ka hua mi tan du la ti khan du le to pa khan fourth third second kan zum lenga lim na chuan kam bit tui po kang mei se do lung zum le lung ngai tlang le mol pin re pal tlang ka hua mi tan du lai ti khan ala chu chua kang second verse du le du po na ngai tho ka boka kal le khani me uluk dun lo ngai thanga in thiam lo lai ten lo zir ngun anga in lo zir non ngun anga thiam ngai tumin chen khat tan jona haras ve do mai thema se challenge anein thiam ngai tumin in lo zir don ne guitar lesson le peka kan in mula cheu don ne